Belum, belum. Sebenarnya belum, belum bisa. Kerja macam begini. Sampe? Abis. Terakhir.